Ma ei tea nüüd, et ma seda räägin, aga ma räägin midagi selle laadset, siis ma proovin ümber teha kiiresti enda presentatsiooni. Ja see on kõige tahaks Eesti Keele Instituut üldse tänada, et ma siin olen, ma olen elukutseline düsgraafik, nii et mul on ääretult, ma Eesti Keele õpetaja oleks ääretult õnnelik mulle, et ma saan öelda teile, et ma olen Eesti Keele Instituudi kutsel lava peal. Aga selles mõttes, et taustamõttes rääkis siis, et nagu üks, et sa saad aru, et nüüd on kõik andmed, eks ju, andmete osas sa oled pigem hea, kuskil mõjal on su tugevus, et siis tegelikult sa saad aru, et keel on ka suhteliselt üksi pulki ilusti andmeteks lahti võetav. Tulles veel siia vahepeal, enne veel, kui ma üldse presekasse jõuan, tulles siis veel tagasi, siis kui mul paluti seda ettekannet teha, siis ma mõtlesin, et nagu, millest ma siis räägin, et kuidas me neid asju teeme või millised meetoodid me kasutame, kõiki neid toredaid asju. Ma mõtlesin, et täna ma vaatsin, kes on esine, ma mõtlesin, et hästi paljud neist inimestest on ääretult palju targemad kõikidel nendel teemadel rääkima üldse kui mina. Nii et ma räägin teile üldse nagu siis sellest jupist, et mis väärtus on. Ja siis ma kordan lihtsalt selle üle, kui raske see elu tegelikult on, et kõik tegelikult tahavad tegeleda keeletehnoloogiaga, kõik tahavad hästi palju väärtust anda, kõik tahavad, et kommentaarium oleks puhas ja kõik tahavad, et klienditeenindus ei sõimaks meid ja kui sõimaks, siis me tahaks teada, mis ta tegelik valu oli. Ja siis mure on selles, et nagu tegelikult unikute viisi asju tehakse ja siis tegelikult nagu seda väärtuslikku juppi tihti saad nagu kätte ei saada, siis ma lihtsalt mõtlesin, et ma tulen lavale ja kurdan natukene kõigi ees, et siis on nagu jagatud mure ja siis äkki keegi tuleb mulle pärast ütleb, et näe, ma saan sulle sul ära lahendada ja ei teha raha ka veel selle eest. See oleks nagu ideaalne lahendus. Aga millest ma siis tegelikult täna nagu peamist räägin, siis ma üritan nüüd kõiki neid toredad ilusaid sõnu, et ma pidin klient ütlema seal ja räägin hästi palju siis sellest kliendi väärtusest, mis see klient saab kindlasti. Et kui ta tuleb, loeb meie juures artikleid või see sama klient läheb, kommenteerib kuskil, vastab meie küsitustele, siis nagu, mida me teeme üldse nende kõikide nende juppidega, et ma ilmselt nagu Delfis teile rääkima ei peast, ma loodan, et kõik mingis mahus see vahepeal käivad. Kõigil, kui mainiti seda toredat kommentaariumit, siis oli näha, kõigil oli siukene nagu kohe õrn ärevus sees, sellepärast, et me tegele selles mõttes enese pettusega enda kommentaariumi osas, et selles mõttes me teame. Meil on väga kindlad seisukohad seal, miks see niimoodi on. Me oleme seda üritanud avalikult ka väljendada. Meil on, uskuga mind, ei kujuta ette mitmeid tunde. Ma olen kommentaariumi teemadel ettevõttes pidanud ühel või teisel rindel seisma. Aga ja siis on veel unikute viisi küsitlusi. Ma võiksin siia veel juurde tuua unikute viisi telefonikõnesi, mis oli ka siin eelnevalt läbi käidud, siis üritsin endale mingid numbreid kiiresti endale välja võtta. Aga ma alustan siis meie põhitootest. Meie põhitoode on uudiste tegemine. Kui mõtleme täiesti keskmised numbrid, eks ju, siis ilmselt paljud jaoks, ma ei tea, kui paljud jaoks tuleb üles, me toodame hästi palju artikleid. Kui võtame täiesti keskmise, siis me ausalt ka iga päev 216 artiklit täiesti keskmiselt. Kui te kujutate nüüd ette nädalavahetusel, me toodame palju vähem seda, nii et kui te lähete kolmapäeval, kus ilmub Eesti Ekspress näiteks päevale samal päeval, siis kolmapäeval näiteks on veel rohkem artikleid. See mass lihtsalt, seda sisu, mida me toodame, on niukstes kogustes, et keegi võib need ära ka lugema. Jõuame sinna, kuidas me üldse üritame inimestele seda ette anda. Meie tore teine teema, kommentaarium. Iga kuu umbes 230 000 kommentaari. See number on tegelikult alla käinud, selles mõttes alla tulnud. Mitte, et üritame promoda, et mingi kommenteerima. Reaalsus on lihtsalt selles, et on teemasi, kus me ei luba kommentaariumi lahti hoida. Sõda, algus korona, lihtsalt see sisu, me ei suutnud seda viisakalt ära manageerida. Täna on unikute viisi nendest liikunud tegelikult siis Facebooki. Me näeme Facebookis, me peame rohkem sellega tegelema. Meil on eile ma toon unikute viisi partnerid ka välja, kes meid kõikidel nendes asjades aitavad. Jällegi, lihtsalt taustinfona. Meil on ääretult palju küsitlusi veebiportaalis.
Nendel on kindel eesmärk. Me ei tee neid lihtsalt sellepärast, et me tahaksime nüüd kuidagi ilusasti inimeste arvamusi metsikutes kogustes koguda. Küsitlustel on äriline soov kindel taga, miks me neid küsitlusi tegelikult teeme. Jällegi, unikute viisi andmeid tuleb sinna sisse. Võiksime veel juurde panna meie klienditeeninduse koguse. Ma ei tea, vist päevas on mingi 300 kõnet umbes, 170 kirja iga päev. Toodame iga päev vähemalt 10 videouudist. Iga päev, ma kujutan keskmiselt, tuleb meil välja vähemalt 5 podcasti umbes, kui ma võtan mingi pikema perioodi keskmise. Ehk siis nagu seda sisu, seda, kus on teksti, seda, kus on kas häält, videoteksti, seda nagu massi mõttes tegelikult on suhteliselt palju. Mis teeme kõigi sellega? Miks me üldse analüüsime kõike seda? Me tegelikult on ääretult tähtis aru saada, mida inimesed loevad. Mitte meil ei ole nüüd sellepärast, et ütleme siuke nagu vale aru saama, et meid huvitab hästi palju, et inimesed selle artikli lahti teeksid, et siis me saame klikki kätte, see on reklaamid ka ju kõrval, et me teenime nüüd ääretult palju. Meie äri on tegelikult suhteliselt tugevalt läinud tellimuse äri peale, ehk siis meie, ma ütlen nüüd, et täna me teenime tellijate pealt rohkem kui reklaami pealt, aga suund selles suunas on. Ehk siis meie peamine väärtus on ikkagi tegelikult meie tellijatele paremat sisu toota. Et siis seda teha, me peame aru saama, milline sisu tegelikult siis kasutajatele üldse mingil määralgi väärtus pakub. Ja selle jaoks kõige parem ongi siis põhimõtteliselt käia läbi absoluutselt kõik meie artiklid, üritada nende siis samamoodi erinevaid sõnapilvi teha, üritada neid kokku panna siis nende tellimusarvudega, kui palju nii-öelda siis mingi X artikkel meil päeva jooksul tellimusi tõi, üritame aru saada, kui palju nendes artiklites aega veedeti, kas need artiklid, kus rohkem inimesed aega veedsid, mis on nende kõikidel toredat ühist. Kui me nüüd selle kõik ära ilusti teeme, siis peaks justkui tootma meile hunnikute viisi mingit lisandväärtust. Selle on ääretult nagu selles mõttes alati hästi tore vastus saada, sellepärast, et mul hästi tihti ma olen nagu mingil määral tunne, et me tegelikult lisandväärtust hästi paljudel projektidel on analüütikute jaoks ääretult toredad projektid ja ääretult palju põnevad hunnikute viisi andmeid, hästi palju siukseid asju, mida on tore näidata, ilusad dashboardid valjumad sellest ja siis lähed sinna, toimed selle näitad, et näed, kui vinge töö ma nüüd tegin, hakkage nüüd seda sisu tootma. Siis mõtled, et nagu ajakirjandus töötab hoopis teistmoodi, et ajakirjanik ju peab kirjutama selle ümber, mis on nagu relevantne päevakajane, kõik need sisud ja toredad asjad ja siis jõuadki ringiga tagasi. Ja siis me jõuamegi sinna, et meil tegelikult on tekkinud mingil määral inimprofiilid. Ja nüüd me jõuame kellegi tagasi sinna, et nagu see sisu, ma saan aru, et me ei saa toimetele ette öelda, mis sorti sisu ta peaks justkui nagu igapäevaselt tootma. Me saame ette anda nagu, et sellist sorti isikud on täna meie lugejad. Sellist sorti sisu viis, kuidas meil seda sisu anname, sellist sorti inimesed võiksid pigem meie juures kauem olla, sest meie eesmärk on, et inimesed võimalikult kauem meie juures aega vedeksid. Selles mõttes, et see ilmselt ei ole ühegi suurema, ma ei tea, uudisportaali, sotsiaalmeedia, kõikidel nendel inimestel on täpselt see sama eesmärk. Nad kõik võitlevad täpselt selle sama aja eest. Me ei saa öelda, et me nüüd, ma võin nüüd kuulsaid välisma lauseid öelda, et me ei võistle nagu postimehega enam igapäevas, et me ju võistleme tegelikult reaalsuses kõikide Netflixide, Facebookide, TikTokide, kõikide nende toredate suurkorporatsioonidega. Nüüd meie peame ka taga täpselt aru saama, kes meie kliendid on. Mida nad loevad, kuidas nad loevad. Samamoodi, et mitte siis seda illusiooni tuua, et me nagu kõike seda profileerimist teeme siis nagu ainult sellepärast, et parem sisu tuua, siis otse loomulikult te võite ka aru saada, et see sama profiil, mille me üritame sisu teile, see on ka tegelikult kasutatud ära reklaamis. Ehk siis ääretult palju kõikidest nendest asjadest, kuidas me üritame paremat sisu teha, kuidas me teeme siin sisuanalüüse, siis täna, kuidas me üldse rahaliselt saame seda teha, on lihtsalt sellepärast, et neid samu asju me saame hästi tihti ära kasutada ka reklaami otstarbel, sest
Need asjad ei ole, need nagu tegevused, need massid, et töötlemine, need kas või inimtööjõu kulu, et kõike seda ära teha, need välispartnerid, need noh, Eesti mõttes ka Eesti partnerid, need platformi, mida me kõik kasutame, need on ääretult kulukad selles mõttes, kui me hakkame need kõiki kokku liitma. Tulles reklaami juures tagasi natukene, siis meie peamine, see on see tore mõiste, ma võib-olla on sellel mingi hea eestikeelne sõna ka, kõik, kes nii-öelda äriga, subscription, tellimusteenustega tutvunud on, siis on teavad, mis asja on churn. Ehk siis meie eesmärk on võimalikult kaua klienti enda juures, meie tellija hoida, et ehk siis vähendada churni, ehk siis me ei taha, et ära läheks. Me kindlasti ei hakka esilehe topi osas, me ei hakka personaliseerimist viima kuskile ulme kõrgustesse. Me eesmärk ei ole, et sa tuled nüüd Delfisse esilehe peal, on need uudised, mis on sulle just mõeldud, sinu jaoks täiesti ette kantud, ilusasti sina näed ainult neid kindlaid uudiseid. See ei ole meediate mingiski otsast eesmärk. See, kui kõik portaalid sellest asjad tegema hakkaks, et see oleks ääretult ohtlik. Sellepärast, et samamoodi meie suudame väga ilusti võtta nii-öelda kellegi profiili ja öelda, mis sisu talle meeldib. Meil on sellised selles mõttes, et kas me teeme seda mingites kohtades enda portaalist, ikka me teeme. See on väga põnevad, vahepeal on toredad näited, kus inimesed ütlevad siis, et vaadake, kui huvitav Delfi on ulmeliselt kallutatud, et ainukesed sisu, ainuke uudised, mis mul näidati, on mingi Kaja Kallas uudised, vist oli üks minister kirjutas, pani sotsiaalmeediasse sellest. Ilusti nägime, blokki peärge oli soovitame sulle, ilmselgelt minister, mis uudiseid siis luges, jällegi, et selles mõttes, et teeme, soovitame. Inimesel läks väga korda, tegi selle postituse, meie ei olnud kallutatud, see inimene luges seda sisu. Kui ta läks Delfi topi, seal ei ole ühtegi soovitust. Kõik see käibki tegelikult selle ümber siis. Sellepärast, et kui see inimene meie juurde tuleb, siis mida rohkem me suudame temale pakkuda seda sisu, mis talle tegelikult korda läheb, ükskõik, kas talle tundub, et see kallutatavus on kuidagi toimetse poolt, siis tegelikult nagu see personaliseeritud jupsel, see, mida me andmetega teeme, see, kuidas me teie ümber profiili loome, see ei tohiks saada meie puhul mitte kunagi siis nagu selleks sentraalseks asjaks, millega sinule nagu sisu või noh, teile siis sisu soovitatakse. Ja enne kui ma üldse nagu räägin, siis noh, täpsemalt jõuan nagu presentatsiooni osasse ka, sest ma olen juba enamus enda ajast, ma olen ära kulutanud, siis tegelikult noh, et ta on ka mingid partnerid välja tuua, et selles mõttes, et meeskond, kes sellega tegeleb, on suhteliselt väike meil ja meil on tegelikult ääretult palju välispartnerid. Eks siis kõgu selle teksti analüüsiga selle, mis artiklid, kõik need jupid lahti lööb, kõik need, kes selle teksti ilust ära lööb, kes te ei aiti profiili teha, meil on selle jaoks Piano. Eestis on teksta, kes aitab meil artiklite lisandväärtust anda plus kommentaariumid hallata ja siis on Microsoft, kellel erinevaid ja suuri tooteid, mis kasutame, ilma, et kellegile reklaami teeksin. Jõudes siis sisu juurde, see, millest ma nagu tegelikult tahaksin ka teile rääkida, siis see ei ole üldse lihtne tegevus. Kui mõtlete, et noh, nagu, mis on need valukohad, siis nagu, mis takistavad ääretult palju asju teha, siis meil on hästi suurelt on inimfaktor. Ehk siis ütleme, et mõtled, et halva pärast, et noh, kui me inimestest lahti saaksime, et küll siis oleks nagu ääretult palju lihtsam nagu andmeid töödelda, sest noh, nagu oleks on ju, kas keegi toodaks enam sisu meile. Et selles mõttes see kombo, kuidas me peame koos tööd tegema nagu sellega, et toimetus näiteks saaks aru, miks mingid väärtused artiklil juurde panna. Sellepärast, et kategooriate valik näiteks, mis meil täna Delfis on, sa võid põhimõtteliselt, just kui on ääretult lihtne, artikkel on Delfi spordis. Loogika ütleks, et tegu on spordiartikliga. Mitte alati. Selles mõttes, kui David Beckhami naine jätis seda maha, eks ju, siis kus see artikkel asub, Delfi spordis. Ja siis, kui neid nagu panna kõikide selle skaalale, kus meil on, siis kahjuks selliseid asju esineb metsikutes kogustes ja see tähendab, et mitte ainult, et kui meie lisame kõik tägid sinna külge artiklitele, lisame kõiki neid lisandväärtusi, siis tegelikult toimeta ja mis me tahame nagu kogu selle mudeli juurde anda, on mingi toimetaja hinnang. Meil on erinevaid tööriistu, mis siis toimetaja saab enda poolt nagu väärtust lisaks juurde anda, mis ei ole siis nagu
masina poolt kuidagi sinna juurde pandud või toimet ise näiteks ütlebki uudisväärtuse. Ta panebki, määrabki ära selle, jällegi üks rida meie mõttes, mida jällegi saab analüüsida ja inimesel on endal ka mingi side nagu siis sellega tegemisega. Mõliga palju meie neid toredaid erinevad dashboardi näite, aga siis selle loogika ongi, mis mu pandin ongi, et kui me võtame kõik enda hunnikute viisi kategooriad, siis kui me toodame iga päev 216 artiklit, eks ju, paneme selle kuu aja peale, kõik need lähevad hunnikute viisi erinevates kategooriadesse ja siis kui sa nüüd üritad toimetele selgeks teha, et kui sa sinna kategoorias selle asja paneksid, eks ju, et noh, jällegi hästi palju aega nähti, üritati aru saada, millised kategooriad töötavad, üritati aru saada, mis väärtus, kus toodetakse ja siis toimetajale annad selle ja siis, aha, väga hea, tubli, kulutasid aega. Et jällegi, hästi paljud asjad on siuksed, mis nagu tunnetakse, et on väärtus, kui sa tegelikult ei kaasa toimetust ja tegelikult toimetuse nagu kaasamine ei ole üldse selles mõttes lihtne tegevus. Mitte, et kuskil, ma ei tea, reklaami kaasamine nüüd kuidagi palju lihtsam oleks, siis toimetuse, ütleme, et IT ja siuke toimetusesse kombo koostööna lihtsalt, et kui sa tahad, et kõik toimetus saaks sellest nagu aru, siis tänapäeval ikkagi, noh, ma ei taha nüüd öelda, et meedia kuidagi erilisem on, et inimesed kuidagi erilised on, aga toimetus peaks olema võimalikult mitmekesine. Eks siis kõik need inimesed, kes seal on, peaksidki seinas seina täiesti erinevad isiksused kõik olema. Sellepärast, et jällegi meie lugeja on enamus Eesti inimesi ja me peamegi kuidagi nagu selle mure koha ära lahendama, et me ei teeks nii-öelda natuke tühja tööd, on see, mida ma üritan hästi keeruliselt seletada teile. Teine osa, mis meil nagu täna nagu probleemiks tihti on, on hästi lihtsa näite. Meil on näiteks ka igal pool artikli lõpus on NPS, eks ju, kus inimesed siis peaksid andma tagasi sidete artikli kohta. Väga lihtne on ju, kõik mõtlevad, et noh, kõik ju saavad aru küsimust, anna tagasi seda artikli kohta. Mis te kujutate ette, mis on enamus kommentaare, mis sinna tulevad sisse? Mis on hinnangud, mis inimesed annavad? Et ikkagi see poliitikeles kirjutati, see on ikka täielik tõbras. Üks. Noh, väga vähe on artikliga selles mõttes seotud, väga vähe annab sellele inimesele, kes selle artikli kirjutas, kas ta järgmine kord sellest õprast ei peaks rääkima, või ta peaks nagu rohkem rääkima. Küsid inimese käest ilusasti, et noh, kuidas ta hindad Delfit? Väga lihtne küsimus, mida sa hindad Delfi puhul? Meil täna on hunnikut viis inimesi, kes ei saa aru, et kõik need erinevad ajalehedki, mis meie all on pere ja kodud ja Anne ja stiilid, kõik, mis meil on, et see on kuidagi Delfi osa. Et kui ma nüüd Delfi kogupaketis on, meil on Anne ja stiilid ja kõik asjad, ja siis sa nüüd küsid inimestelt tagasi, et kuidas sa hindad meid. Ja siis ongi sul hunnikute viisi tegelikult nagu andmeid, millest sa pead üldse aru saama, et kas need toimetajal annavad nüüd kuidagi väärtus, et ma annan teile edasi, et kui see poliitik on tõbras. Ja siis sul tekivadki sellised erinevad toredad graafikud, kus sa üritad nagu tegelikult välja filtreerida kõik absoluutselt kasutud asjad ja noh, sa ei tohi absoluutselt ka minna siis selle toimetaja ette, andma tagasi, et noh, see artikkel, mis sa tegid selle NPS on, ma ei tea, 50 kuskil, eks ju, sellepärast, et noh, jällegi ma ei tea, mitu ajakirjanikku teab, mis see üldse NPS on, eks ju, või mis väärtus see nüüd mulle annab, et kuidas sa nagu kõigis sellest hunnikute viisi kesmistest ja tohuva pohus, kus lihtsalt sõimatakse inimest, mitte artiklisisugus ei tooda välja neid kirjavigu, mis meil ka esineb kahjuks, eks ju, ja kõiki siuksid asju, kuidas sa nüüd selle massi võtad, lähed selle toimetaja juurde ja annad talle väärtuse. Ja see on see teine osa, nagu mille ümber see kõik käib, sest et ma räägin, et võibolla kõikidel teistel on need ääretud kõik asjad lahendatud, sest tegelikult hästi tihti meil ongi täna ikkagi oleme selles valu kohas, kus me suudame hästi palju andmeid, me suudame tekstist aru saada, me suudame isegi kasutajatele profiile tekitada, me suudame isegi need profiilid mingis mahus rahaks teha, me suudame öelda, milline sisu inimestele meeldib, me suudame inimestele adekvaatselt seda isegi soovitada. So what? Ääretult lihtne küsimus, sellepärast, et nagu, mis toimeta elus muutub. Ja mulle tundub, et nagu, see on nagu, suke, nagu kõige tugevam suke valukoht, nagu ütleme, et nendes projektides, milles me täna nagu, tegutseme, ongi selles, et
et hästi mitmes valdkonnas, mitte ainult meie valdkonnas, ongi see barjäär nagu vahel, et siis kui meie analüüsime kõik selle teksti läbi ja kõik sellised asjad, siis hästi tihti ei suudeta seda kommunikeerida väärtusena. Ja siis ongi see, et kuidas me üritame sellest nagu üle saada. Mul ei ole nagu selles mõttes, et nagu ma ütlesin, et ma tulen siia kurtma, et ma ei tule nagu lahendusi pakkuma, et taas presentatsioon lõpeb ja ma nüüd panen slide edasi, siis on see lahendus. Ma ütlesin nagu ausalt, et ma tulen kurtma. Ei ole nagu väga ääretult häid lahendusi ja see ongi nagu see, kus ma tegelikult kokkuvõttes natuke üritan lahendus ka teha ja see ongi ääretult palju katseeksusmeetode ja see on ääretult pikk protsess lihtsalt selles, kus sa inimene küsib su käest midagi, sa üritad selle ülesande võimalikult hästi ära lahendada ja käib unnikute viis edasi tagasi põrgatamist. Ja kui te mõtlete, et nagu kus see kulu tuleb, et noh, nagu üles on ise näiteks on ääretult lihtsalt püstitatud, siis igapäevane reaalne kulu tekibki sellest, et need projektid venivadki edasi tagasi suhtluse peale üle. Ehk siis ma saan aru, et ma ei tea, toimetuse kuskil juht, ta ei oska püstitada seda ülesannet niimoodi, et mul analüütikud suudavad selle kuidagi ilusest esimese korraga valmis teha ja palun väärtus on olemas. Ja siis kui ma nüüd kõikidele need projektidele, mis meil igapäevaselt laual on, nagu seda skaleerin üles, siis see kulu ongi ääretult suur. Ja ma, nagu ütleme, et hakata siis juhtkonna lauas seletama seda, et noh, et ma tegin ju selle kuskil, ma ei tea, dashboardi valmis, miks te seda ei kasutanud, suhteliselt kasutu tegevus. Jällegi tegelen mõtetus asjaga. Ehk siis peamine meie valukoht. Veel üks jukene nagu jällegi, kuidas nagu, mis on nagu aidanud hästi tihti nagu seda barjääri tegelikult nagu, et inimesed nagu rohkem nendes andmetesse tahaksid minna, ise minna, ongi tegelikult on erinevad, ütleme Eesti projektid on avaandmed, ääretult positiivne asi tegelikult, mis lubavad meil nagu hästi palju infot sisse võtta. Ehk siis näiteks, et me ei pea alati tegelema nende andmetega, mis meil on, sest hästi tihti tegelikult ajakirjanikud enda töös vajavad neid metsikud andmeid. Ehk siis hästi paljud inimesed on nii-öelda just nende kõikide muude, ma ei tea, ütleme tellimuste dashboardidesse ja kõikidesse nendesse sõnade pilvedesse, mida kõikidesse nendest toredes asjadesse saadud üldse teiste meetoditega. Ehk siis meie anname neile mingi väärtuse, mis neilt võtab tööl, ma ei tea, x tunde iga nädal ära, üldse mingi välispartneri tööriist, aga näiteks see sama, et meil mingi tore crawler käib, võtab hästi palju infot aksjate kohta, investorid, ärilehe investorid, selle riigi toimetajad, kõik ääretult õnnelikud. Enne nad käisime analoosid, kõik seda asju tegid. Järgmine kord, kui mul on vaja, et keegi testiks mingit asja, keegi mulle tagasi, et tegelikult annaks, kelle juurde mul kõige lihtsam minna on, need inimesed, kes said hoopis teiste asja poolt nagu sellest väärtus kuidagi aru, need inimesed, kes juba midagi said, mis nende elu nagu ääretult palju lihtsamaks tegid, mitte ei olnud selles mõttes siukene kujutletav väärtus. Siis ma lõppu etsin selle kõige toredama teema, mis kõigile, mis ma siis algus tuleb välja, et lubasin rääkida, on kommentaarium. Nagu ma etsin, see maht seal on metsik. Meil täna, ütleme, et reaalsus tegelikult, kus see valupunkt meil täna tegelikult on, on ikkagi selles, et ääretult palju inimesi ikka veel ei taha kuidagi arvuti otsustust usaldada. Ehk siis meil on kõik kommentaarid käivad ilusasti süsteemist läbi, neile antakse hinnang, nendel üritatakse aru saada, milline on meelsus, pannakse juurde, mis sorti, ütleme, erinevat sorti vihakõnega seal tegu on, ääretud tark süsteem on seal taga, eks ju, võin seal öelda, et on tekstajal, eks ju. See on kõik olemas. Admin näeb ilusasti skoori sellel asjal. Ja siis tekib see kust, et noh, nagu, et mis skoori puhul me võiksime kõik automaatselt ära keelata ja siis jõuame ringi jällegi nendes sunnikute viisi koosolekutel, kus arutatakse selle üle, mida me tegema peaksime, siis öeldakse, et võtame 10 inimest nagu kommentaariumi adminiks juurde ja siis öeldakse, et selle jaoks selle raha ja siis läheb 3 kuud jälle mööda ja siis oleme uue ringiga seal tagasi. Et inimeste usaldus ikka veel täna arvutite otsustusvõimetele on ääretult imelik, sellepärast, et inimesed eksivad meil kommentaariumid hallates kogu aeg. Kogu aeg, see on nagu ilusasti on väga lihtsalt ära tõestada, kuidas inimene on väga halva kooli teinud mingi kommentaari osas. Algoritme eksib ühe korra,
mingil põhjusel saadetakse siis kõikidel juhtudel, kui vaadake, mis siin juhtus nüüd. Miks see arvuti otsustas nüüd niimoodi ja kohe on nagu teema. Ma võin jätkata seda kõikidel asjadel. Autosi, mis see tore uuring oli, kus need isesõitvad autod tegi ühe õnnetuse, statistiliselt täiesti olematu, et isejuhtiv auto teeb õnnetuse. Kõik meedia välja anded rääksid, kui ohtlikud on isesõitvad autod. Kommentaarium on põhimõtteliselt üks ühele sama. Siis ma lõppu, kuna siin enne räägiti toredatest meie audiosisus, siis tegelikult, kui keegi tahab pärast mulle ka midagi siin nagu tulla ilusti müüma null raha eest, siis meil on hästi palju audiosisu tekinud ja me tahaks seda audiosisu saada ka nagu tekstisisuks ja siis oleme proovinud küll erinevaid tööriistu, aga jällegi meil on nagu selles mõttes, et need on ikkagi suhteliselt vigased, nii et kui kellegil on ilus hea lahendus pärast, võib tulla minuga rääkima. Ja siis ma veel maatsin mulle aega otsa, siis tegelikult see on suhteliselt kulukas tegevus kõik. Et selles mõttes, et me ikka alati räägime, et kui toredes, ma mõeldis väga see, kus üleeelne vist presentatsioon, kus räägiti sellest metsikustes riigitoetustes, mis on kuskil Prantsusmaa kuskil serverides said, eks ju, siis toreliselt on eraettevõttena, kui sa hakkad testima seda metsikuid asju, siis reaalsuses sul ongi sellega, et see kolmas punkt, kus sa eksid metsikutes kogustes, see, kuidas sul andmeanalüütik üritab ühte, siis üritab teist, siis järgmiste, siis järgmiste, siis lähed tagasi äri juurde, näed, et sa seda väärtust ei tootnud ja siis teed seda tsüklit uuesti ja siis sa lihtsalt nagu see kulu, mis sul nagu ainult tegevuse, ainult selle inimjõu peale, tegelikult selle projektide peale kulub, on tegelikult üüratu. Et tunduvad kõik hästi lihtsalt asjad ja sellepärast ma mõtsin, et kõik räägivad kindlasti, kui palju ja vingid asju nad teevad, siis ma lihtsalt mõtsin, et ma kurdan enda raske elu üle siin. Aitäh teile! Suur tänu, Ivar, selle sissevaate eest praktiku igapäeva ellu. Aga tõesti, me ilmselt jõuame ühe küsimuse võtta ja siin on... Vaatame nüüd siin, mis siin tuleb. Esimene küsimus siis Otto Mätase poolt, et kuidas Delfi top ja seal kuvatavad uudised valitakse? Mis on teie nägemus tasakaalu leidmisel? Profiilipõhine kureeritus või üldine päevakajalisus? Mõeldan, et topi all mõeldakse siis meie mõttes siis seda esimest blokki, mida kõik inimesed näevad, siis see on päevatoimetaja valik. Ehk siis reaalne inimene valib sinna, seal ei ole mingit toredat algoritmi. Jah, me kuvame tälle statistikat selle ette, mille põhjal ta saab valida. Seal on erinevaid parameetreid, tellimuste, liikluse, asjade põhjal ja siis lõpuks inimene otsustab, kui pikalt, kui kaua, kas on uudisväärtuslik, kas ta peaks seal olema. Ja siis teine osa, mis küsimust oli, kuidas me otsustame personaleerimise osa, siis reaalsus on selles mõttes, et me tahaks mingil määral rohkem neid võimalusi leida, et me saaksime personaliseeritud juppe kuskile portaali panna, aga ma ütlesin, et see on nagu, ta on nagu selline aeglane protsess, sellepärast, et me ei taha nagu minna üks hetk sinna, kus meil on ääretult palju personaliseeritud sisu ja just kui see inimese või toimetaja, see valik nagu, mis tegelikult eksisteerib või see, mis peaks kõigi inimeste ette sel päeval jõudma, et see kuidagi ära kaoks. Et siis selles mõttes, et meil täna on ikkagi toimetaja inimeste valik on nagu kindlasti esiplaanil ja ma ei näe, et see lähiajal nagu muutuma hakkaks. See ei tähenda, et meil ei ole kohti, mis soovitavad teile sisu, aga... Me ei ole veel seal ja ma ei tea, kas lähmegi kunagi.